contre la peine de mort. Au peuple du 19 octobre 1830. Vains efforts, périlleuse audace, me disent des amis aux gestes menaçants. Le lion même fait-il grâce quand sa langue a léché du sang? Taisez-vous, ou chantez comme rugit la foule. Attendez pour passer que le torrent s'écoule de sang et de lit écumant. On peut braver Néron, cette hyène de Rome. Les brutes ont un cœur, le tyran est un homme, mais le peuple est un élément. Élément qu'aucun frein ne dompte et qui roule semblable à la fatalité. Pendant que sa colère monte, jetez un cri d'humanité. C'est au sourd océan qui blanchit son rivage. Jetez dans la tempête un roseau de la plage, la feuille sèche à l'ouragan. C'est aiguiser le fer pour soutirer la foudre, poser pour l'éteindre un bras réduit en poudre, sur la bouche en feu du volcan. Souviens-toi du jeune poète, Chénier, dont sous tes pas le sang est encore chaud, dont l'histoire en pleurant répète le salut triste à l'échafaud. Il rêvait, comme toi, sur une terre libre, du pouvoir et des lois le sublime équilibre. Dans ces bourreaux il avait foi. Qu'importe, il faut mourir. Et mourir sans mémoire. Eh bien, mourons, dit-il. Vous tuez de la gloire. J'en avais pour vous et pour moi. Cache plutôt dans le silence ton nom, qu'un peu d'éclat pourrait un jour trahir. Conserve une lyre à la France et laisse-les sans trahir. T'as peur qu'un délateur à l'oreille attentive sur sa table future en pourpre ne t'inscrive et ne dise à son peuple roi: c'est lui qui, disputant ta proie à ta colère, voulant sauver du sang ta robe populaire, te crut généreux. Venge-toi. Non, le Dieu qui trempa mon âme dans des torrents de force et de virilité n'est pas mis dans un cœur de femme cette soif d'immortalité. Que l'autel de la peur serve d'asile aux lâches, ce cœur ne tremble pas au coup sourd d'une hache, ce front levé ne pâlit pas. La mort qui se trahit dans un signe farouche, en vain, pour m'avertir, met un doigt sur sa bouche. La gloire sourit au trépas. Il est beau de tomber victime sous le regard vengeur de la postérité, dans l'holocauste magnanime de sa vie à la vérité. L'échafaud pour le juste et le lit de sa gloire. Il est beau d'y mourir au soleil de l'histoire, au milieu d'un peuple éperdu, de léguer un remords à la foule insensée et de lui dire en face une mâle pensée auprès de son sang répandu. Peuple, dirais-je, écoute et juge. Oui, tu fus grand, le jour du bronze affronté, tu le couvrais comme un déluge du reflux de la liberté. Tu fus fort, comparé à la mer écumante, aux nuages qui grondent, aux volcans qui fermentent, noyant les gueules du canon. Tu bouillonnais semblable au plomb dans la fournaise, et roulais furieux sur une plage anglaise, 3 couronnes dans ton limon. Tu fus beau, tu fus magnanime, le jour où, recevant les balles sur ton sein, tu marchais d'un pas unanime, sans autre chef que ton tocsin. Ou, n'ayant que ton cœur et tes mains pour combattre, relevant le vaincu que tu venais d'abattre, et l'emportant, tu lui disais: avant d'être ennemis, le pays nous fit frères. Livrons même les blessés des 2 guerres. La France couvre le français. Quand dans ta chétive demeure, le soir, noirci du feu, tu rentrais triomphant, près de l'épouse qui te pleure, du berceau nu de ton enfant. Tu ne leur présentais pour unique dépouille que la goutte de sang, la poudre qui te souille, un tronçon d'arme dans ta main,
On vint lors des palais dans la boue étincelle. Fils de la liberté, tu ne rapportais qu'elle. Seule elle assaisonnait ton pain. Un cri de stupeur et de gloire, sorti de tous les cœurs, monta sous chaque ciel, et l'écho de cette victoire devint un hymne universel. Moi-même dont le cœur date d'une autre France, moi dont la liberté n'allaita pas l'enfance, rougissant et fier à la fois, je n'ai pu retenir mes bravos à tes armes, et j'applaudis des mains, en suivant de mes larmes, l'innocent orphelin des rois. Tu reposais dans ta justice, sur la foi des serments conquis, donnés, reçus. Un jour brise dans un caprice, les nœuds par deux règnes tissus. Tu t'élances bouillant de honte et de délire. Le lambeau mutilé du gage qu'on déchire reste dans les dents du lion. On en appelle au fer, il t'absout, qu'il se lève, celui qui jetterait ou la pierre, ou le glaive, à ton jour d'indignation. Mais tout pouvoir a des salaires, à jeter aux flatteurs qui lèchent ses genoux, et les courtisans populaires sont les plus serviles de tous. Ceux-là des rois honteux pour corrompre les âmes, offrent les pleurs du peuple, ou son or, ou ses femmes, au désir d'un maître puissant. Les tiens, pour caresser des penchants plus sinistres, te font sous l'échafaud, dont ils sont les ministres, respirer des vapeurs de sang. Dans un aveuglement funeste, ils te poussent de l'œil vers un but odieux, comme l'enfer poussait Oreste, en cachant le crime à ses yeux. La soif de ta vengeance, ils l'appellent justice. Eh bien, justice soit. Est-ce un droit de supplice, qui par tes morts fut acheté? Que feras-tu, réponds, du sang qu'on te demande? 4 têtes, 100 troncs, est-ce donc là l'offrande d'un grand peuple à sa liberté? N'en ont-ils pas fauché sans nombre? N'en ont-ils pas jeté des monceaux, sans combler le sac insatiable et sombre, où tu les entendais rouler? Depuis que la mort même, inventant ses machines, eut ajouté la roue au faux des guillotines, pour hâter son char gémissant, tu comptais par centaines, et tu comptas par mille. Quand on presse du pied le pavé de ta ville, on craint d'en voir jaillir du sang. Ouais, mais ils ont joué leur tête, je le sais, et le sort lui livre et te les doit. C'est ton gage, c'est ta conquête. Prends, ô peuple, use de ton droit. Mais alors jette au vent l'honneur de ta victoire. Ne demande plus rien à l'Europe, à la gloire, plus rien à la postérité. En donnant cette joie à ta libre colère. Va-t'en, tu t'es payé toi-même ton salaire, du sang au lieu de liberté. Songe au passé, songe à l'aurore, ce jour orageux levé sur nos berceaux. Son ombre te rougit encore, du reflet pourpré des ruisseaux. Il t'a fallu 10 ans de fortune et de gloire pour effacer l'horreur de 2 pages d'histoire. Songe à l'Europe qui te suit et qui dans le sentier que ton pied fort lui creuse, voit marcher tantôt sombre et tantôt lumineuse ta colonne qui la conduit. Veux-tu que sa liberté feinte du carnage civique arbore aussi la faux, et que partout sa main soit teinte de la fange des échafauds? Veux-tu que le drapeau qui la porte aux 2 mondes, veux-tu que les degrés du trône que tu fondes pour piédestal est un remords, et que ton roi, fermant sa main pleine de grâce, ne puisse à son réveil descendre sur tes places, sans entendre hurler la mort? Au jour de fer de tes annales, quels dieux n'ont pas été fabriqués par tes mains? Tes divinités infernales reçurent l'encens des humains. Tu dressas des autels à la terreur publique, à la peur, à la mort, Dieu de ta république. Ton grand prêtre fut ton bourreau. De tous ces dieux vengeurs qu'adora ta démence, tu n'en oublias qu'un, ô peuple,
la clémence, essayons d'un culte nouveau. Le jour qu'oubliant ta colère, comme un lutteur grandit qui sent son bras plus fort, de l'héroïsme populaire, tu feras le dernier effort. Le jour où tu diras « Je triomphe et pardonne », ta vertu montera plus haut que ta colonne au-dessus des exploits humains. Dans des temples voués à ta miséricorde, ton génie unira la force et la concorde, et les siècles battront des mains. Peuple, diront-ils, ouvre une ère, que dans ses rêves seule l'humanité tenta, proscrit des cordes de la terre, la mort que le crime inventa. Remplis de ta vertu l'histoire qui la nie, réponds par tant de gloire à tant de calomnie, laisse la pitié respirer, jette à tes ennemis des lois plus magnanimes, ou si tu veux punir, inflige à tes victimes le supplice de t'admirer. Quitte enfin la sanglante ornière où se traîne le char des révolutions, que ta halte soit la dernière dans ce désert des nations. Que le genre humain dise en bénissant tes pages, c'est ici que la France a de ses lois sauvages fermé le livre ensanglanté. C'est ici qu'un grand peuple, au jour de la justice, dans la balance humaine, au lieu d'un vil supplice, jette sa magnanimité. Mais le jour, le long des fleuves, tu reviendras, les yeux baissés sur tes chemins, suivi, maudit par 4 veuves et par des groupes d'orphelins. Ton morne triomphe en vain cherchant la fête, les passants se diront, en détournant la tête, marchons, ce n'est rien de nouveau. C'est, après la victoire, un peuple qui se venge. Le siècle en a menti, jamais l'homme ne change. Toujours aux victimes, aux bourreaux. À Némésis. Non, sous quel drapeau que le barde se range, la muse serre sa gloire et non ses passions. Non, je n'ai pas coupé les ailes de cet ange pour l'atteler hurlant au char des factions. Non, je n'ai point couvert du masque populaire son front resplendissant des feux du Saint-Parvis, ni pour fouetter et mordre, irritant sa colère, changer ma muse en Némésis. D'implacables serpents, je ne l'ai point coiffé. Je ne l'ai pas mené une verge à la main, injuriant la gloire avec le luth d'Orphée, jeter des noms en proie au vulgaire inhumain. Prostituant ses vers aux clameurs de la rue, je n'ai pas arraché la prêtresse au saint lieu. À ces profanateurs, je ne l'ai pas vendu, comme si on vendit son Dieu. Non, non, je l'ai conduite au fond des solitudes, comme un amant jaloux d'une chaste beauté. J'ai gardé ses beaux pieds des atteintes trop rudes, dont la terre eût blessé leur tendre nudité. J'ai couronné son front d'étoiles immortelles, j'ai parfumé mon cœur pour lui faire un séjour, et je n'ai rien laissé s'abriter sous ses ailes que la prière et que l'amour. L'or pur que sous mes pas se met sa main prospère n'a point payé la vigne ou le champ du potier. Il n'a point engraissé le sillon de mon père, ni les coffres jaloux d'un avide héritier. Elle sait où du ciel ce divin denier tombe. Tu peux, sans le ternir, me reprocher cet or. D'autres bouches un jour te diront sur ma tombe où fut enfoui mon trésor. Je n'ai rien demandé que des chants à salir, des soupirs pour une ombre et des hymnes pour Dieu. Puis, quand l'âge est venu m'enlever son délire, j'ai dit à cette âme, un trop précoce adieu. Quitte un cœur que le poids de la patrie accable, fuis nos villes de boue et notre âge de bruit. Quand l'eau pure des lacs se mêle avec le sable,
le cygne remonte et s'enfuit. Honte à qui peut chanter pendant que Rome brûle, s'il n'a l'âme et la lyre, les yeux de Néron, pendant que l'incendie en fleuve ardent circule, des temples au palais, du cirque au panthéon. Honte à qui peut chanter pendant que chaque femme, sur le front de ses fils, voit la mort ondoyer, que chaque citoyen regarde si la flamme dévore déjà son foyer. Honte à qui peut chanter pendant que les sicaires, en secouant leurs torches, aiguisent leurs poignards, jettent les dieux proscrits au rite populaire, ou traînent aux égouts les bustes des Césars. C'est l'heure de combattre avec l'arme qui reste. C'est l'heure de monter au rostre ensanglanté, et de défendre au moins de la voix et du geste Rome, les dieux, la liberté. La liberté, ce mot dans ma bouche toute rage. Tu crois qu'un sang d'Ilote est assez pur pour moi, et que Dieu de ses dons fit un digne partage, l'esclavage pour nous, la liberté pour toi. Tu crois que de ces gens le dédaigneux sourire est un prix assez noble au cœur tel que le mien, que le ciel m'a jeté la bassesse et la lyre, à toi l'âme du citoyen. Tu crois que ce saint nom qui fait vibrer la terre, cet éternel soupir de généreux mortels, entre Caton et toi doit rester un mystère, que la liberté monte à ses premiers autels. Tu crois qu'elle rougit du chrétien qui l'épouse, et que nous adorons notre honte et nos fers, si nous n'adorons pas ta liberté jalouse sur l'autel d'airain que tu sers. Détrompe-toi, poète, et permets-nous d'être hommes. Nos mères nous ont fait tous du même limon. La terre qui vous porte est la terre où nous sommes. Les fibres de nos cœurs vibrent au même son. Patrie et liberté, gloire, vertu, courage, quel pacte de ces biens m'a donc déshérité? Quel jour ai-je vendu ma part de l'héritage et seuil de la liberté? Va, n'attends pas de moi que je la sacrifie, ni devant vos dédains, ni devant le trépas. Ton Dieu n'est pas le mien, et je m'en glorifie. J'en adore un plus grand qui ne te maudit pas. La liberté que j'ai amenée avec notre âme, le jour le plus juste à braver le plus fort, le jour où Jéhovah dit au fils de la femme, choisis des fers ou de la mort. Que ces tyrans d'hiver dont les vertus se jouent, selon l'heure et les lieux s'appellent peuple roi, déshonore la pourpre ou salisse la boue, la honte qui les flatte est la même pour moi. Qu'importe sous quel pied se courbe un front d'esclave, le joug d'or ou de fer n'en est pas moins honteux. Des rois tu l'affrontas, des tribuns je le brave, qui fut moins libre de nous deux. Fais-nous ton Dieu plus beau, si tu veux qu'on l'adore. Ouvre un plus large seuil à ces cultes divers. Repousse du parvis que leurs pieds déshonorent la vengeance et l'injure aux portes des enfers. Écarte ces faux dieux de l'autel populaire, pour que le suppliant n'y soit pas insulté. Sois la lyre vivante, et non pas le cerbère du temple de la liberté. Un jour, de nobles pleurs laveront ce délire, et ta main, étouffant le son qu'elle a tiré, plus juste arrachera des cordes de ta lyre, les cordes injurieuses où la haine a vibré. Mais moi, j'aurais vidé la coupe d'amertume, sans que ma lèvre même en garde un souvenir, car mon âme est un feu qui brûle et qui parfume ce qu'on jette pour la ternir. La Révolution. Quand l'arabe altéré, dont le puits n'a plus d'onde, a plié le matin sa tente vagabonde et suspendu la source au flanc de ses chameaux, il salue en partant la citerne tarie et, sans se retourner, va chercher la patrie où le désert cache ses eaux.
Qu'elle lui fait qu'au couchant, le vent de feu se lève, et, comme un océan qui labore la grève, comble derrière lui l'ornière de ses pas, suspend de la montagne où courait la vallée, où sème flot durci la dune amoncelée. Il marche, et ne repasse pas. Mais vous, peuple assis de l'Occident stupide, un pétrifié dans votre orgueil timide, partout où le hasard sème vos tourbillons, vous germez comme un gland sur vos sombres collines, vous poussez dans le roc vos stériles racines, vous végétez sur vos sillons. Vous taillez le granit, vous entassez les briques, vous fondez tours, cités, trônes ou républiques, vous appelez le temps qui ne répond qu'à Dieu, et comme si des jours ce Dieu vous eût fait maître, vous dites à la race humaine encore à naître, vie, mère, immuable en ce lieu. Récrépit le vieux mur écroulé sur ta race, garde que de tes pieds l'empreinte ne s'efface, passe à d'autres le joug que d'autres t'ont jeté. Sitôt qu'un passé mort te retire son ombre, dis que le doigt de Dieu se sèche, et que le nombre des jours, des soleils est compté. En vain la mort vous suit et décime sa proie. En vain le temps qui rit de vos babelles, les bras, sous son pas éternel, insecte endormi. En vain ce laboureur irrité les renverse. Oh, secouant le pied, les sème et les disperse, comme des palais de fourmis. Vous les rebâtissez toujours, toujours de même, toujours dans votre esprit vous lancez anathème, et qui les touchera dans la postérité. Et toujours en traçant ces précaires demeures, hommes aux mains de nage et qui fondez aux heures, vous parlez d'immortalité. Et qu'un siècle chancelle ou qu'une pierre tombe, que Socrate vous jette un secret de sa tombe, que le Christ lègue au monde un ciel dans son adieu. Vous vengez par le fer le mensonge qui règne, et chaque vérité nouvelle ici-bas saigne, du sang d'un prophète ou d'un dieu. De vos yeux assoupis, vous aimez les écailles, semblables aux guerriers armés pour les batailles, mais qui dort enivré de ses songes épais. Si quelque voix soudaine éclate à votre oreille, vous frappez, vous tuez celui qui vous réveille, car vous voulez dormir en paix. Mais ce n'est pas ainsi que le Dieu qui vous somme entend la destinée et les phases de l'homme. Ce n'est pas le chemin que son doigt vous écrit. En vain le cœur vous manque et votre pied se lasse. Dans l'œuvre du Très-Haut le repos n'a pas place. Son esprit n'est pas votre esprit. Marche. Sa voix le dit à la nature entière. Ce n'est pas pour croupir sur ces champs de lumière que le soleil s'allume et s'éteint dans ses mains. Dans cette œuvre de vie où son âme palpite, tout respire, tout croît, tout grandit, tout gravite, les cieux, les astres, les humains. L'œuvre toujours finie, toujours commencée, manifeste à jamais l'éternelle pensée. Chaque halte pour Dieu n'est qu'un point de départ. Gravissant l'infini qui toujours le domine, plus il s'élève, et plus la volonté divine s'élargit avec son regard. Il ne s'arrête pas pour mesurer l'espace. Son pied ne revient pas sur sa brûlante trace. Il ne revoit jamais ce qu'il vit en créant. Semblable au faible enfant qui lit et balbutie, il ne dit pas deux fois la parole de vie. Son verbe court sur le néant. Il court, et la nature a ce verbe qui vole, le suit en chancelant de parole en parole. Jamais, jamais demain ce qu'elle est aujourd'hui. Et la création, toujours, toujours nouvelle, monte éternellement la symbolique échelle que Jacob rêva devant lui. Et rien ne redescend sa forme première. Ce qui fut glace et nuit devient flamme et lumière. Dans les flancs du rocher, le métal devient or. En perles au fond des mers, le lit des flots se change. L'éther en s'allumant devient astre, et la fange devient homme, et fermente encore. Puis un souffle d'en haut se lève, et toute chose change, tombe, périt, fuit, meurt, se décompose, comme au coup de sifflet des décorations. Jéhovah d'un regard lève et brise sa tente,
et les camps des soleils suspendent dans l'attente leur sainte évolution. Les globes calcinés volent en étincelles, les étoiles des nuits éteignent leurs prunelles, la comète s'échappe et brise ses essieux, elle lance en éclats la machine céleste, et de mille univers, en un souffle, il ne reste qu'un charbon fumant dans les cieux. Et vous, qui ne pouvez défendre un pied de grève, dérobez une feuille au souffle qui l'enlève, prolonger d'un rayon ses orbes éclatants, né dans son sablier qui coule intarissable, ralentir d'un moment, d'un jour, d'un grain de sable, la chute éternelle du temps. Sous vos pieds chancelants, si quelques cailloux roulent, si quelques peuples meurent, si quelques trônes croulent, si l'aile d'un vieux siècle emporte ses débris, si de votre alphabet quelques lettres s'effacent, si d'un insecte à l'autre un brin de paille passe, le ciel s'ébranle de vos cris. Regardez donc, race insensée, les pas des générations, toute la route n'est tracée que des débris des nations. Trônes, hôtels, temples, portiques, peuples, royaumes, républiques sont la poussière du chemin. Et l'histoire, écho de la tombe, n'est que le bruit de ce qui tombe sur la route du genre humain. Plus vous descendez dans les âges, plus ce bruit s'élève en croissant, comme en approchant des rivages, que bat le flot retentissant. Voyez passer l'esprit de l'homme, de Thèbes et de Memphis à Rome, voyageur terrible en tout lieu, partout brisant ce qui l'élève, partout de la torche ou du glaive, faisant place à l'esprit de Dieu. Il passe au milieu des tempêtes, par les foudres du Sinaï, par les verges de ses prophètes, par les temples d'Adonai. Foulant ses jougs, brisant ses maîtres, il change ses rois pour ses prêtres, change ses prêtres pour des rois. Puis, broyant palais, tabernacle, il sème ses débris d'oracles, avec les débris de ses lois. Déployant ses ailes rapides, il plonge au désert de même nom. Le voilà sous les pyramides, le voici sur le Parthénon. Là, cachant au regard de l'homme les fondements du pouvoir, comme sous d'un temple mystérieux, là, jetant au vent populaire, comme le grain criblé sur l'air, les lois, les dogmes et les dieux. Là, de cet assaut de paroles, il guide Alexandre au combat, l'aigle sanglant du Capitole, sur le monde à son doigt s'abat. L'univers n'est plus qu'un empire. Mais déjà l'esprit se retire, les peuples, poussant un cri, comme un navet dessein d'esclaves, dont on a brisé les entraves, se sauve avec un débris. Levez-vous, Gaule et Germanie, l'heure de la vengeance est là. Des ruines, c'est le génie qui prend les rênes d'Attila. Loi, forum, Dieu, faisceau, tout croule, dans l'ornière de sang tout roule, tout s'éteint, tout fume. Il fait nuit, pour que l'ombre encore fasse mieux éclater l'aurore du jour où son doigt vous conduit. L'homme se tourne à cette flamme, mais revient la regardant. Charlemagne en fait la grande âme dont il anime l'Occident. Il meurt, son colosse d'empire, en lambeaux vivants se déchire, comme un vaste et pesant manteau, fait pour les robustes épaules, qui portaient le rein et les Gaules, et l'esprit reprend son marteau. De ces nations mutilées, son peuple naît sous ses pas, race barbare et mêlée, que leur mère ne connaît pas. Les uns indomptés et farouches, les autres rongeant dans leur bouche les morts des tyrans ou des dieux. Mais l'esprit, par diverses routes, à son tour leur assigne à toutes un rendez-vous mystérieux. Pour les pousser où Dieu les mène,
l'esprit humain prend son détour et revêt chaque forme humaine selon les hommes et les jours. Ici conquérant, il balaie les vieux peuples comme livrés. Là, sublime navigateur, l'instinct d'une immense conquête lui fait chercher dans la tempête un monde à travers l'équateur. Tantôt il coule la pensée en bronze palpable et vivant, et la parole retracée court et brise comme le vent. Tantôt, pour mettre un siècle en poudre, il éclate comme la foudre, dans un mot de feu, liberté. Puis, dégoûté de son ouvrage, de mots qui tonnent davantage, il réveille l'humanité. Et tout se fond, croule et chancelle, et, comme un flot du flot chassé, le temps sur le temps s'amoncelle, et le présent sur le passé. Et sur ce sable où tout s'enfonce, quoi donc, ô mortels, vous annonce l'immuable que vous cherchez? Je ne vois que poussière et lutte, je n'entends que l'immense chute du temps qui tombe et dit « Marchez ». Marcher. L'humanité ne vit pas d'une idée. Elle éteint chaque soir celle qui l'a guidée. Elle en rallume une autre à l'immortel flambeau. Comme ces morts vêtus de leur parure immonde, la génération emporte de ce monde leurs vêtements dans le tombeau. Là, c'est leur Dieu. Ici, les mœurs de leurs ancêtres. Le glaive des tyrans, l'amulette des prêtres. Vieux lambeaux, vil haillons de culte ou de loi. Et quand après 1000 ans dans leur caveau on fouille, on est surpris de voir la risible dépouille de ce qui fut l'homme autrefois. Robe, toge, turban, tunique, pourpre, bure, sceptre, glaive, faisceau, hache, houlette, armure, symbole vermoulu fonde sous votre main, tour à tour au plus fort, au plus fourbe, au plus digne, et vous vous demandez vainement sous quel signe monte ou baisse le genre humain. Sous le vôtre, ô chrétiens, l'homme en qui Dieu travaille change éternellement de forme et de taille. Géant de l'avenir, à grandir destiné, il use en vieillissant ses vieux vêtements, comme les membres élargis font éclater sur l'homme les langes où l'enfant est né. L'humanité n'est pas le bœuf à courte haleine, qui creuse à pas égaux son sillon dans la plaine et revient ruminer sur un sillon pareil. C'est l'aigle rajeuni qui change son plumage et qui monte affronter de nuage en nuage de plus hauts rayons du soleil. Enfants de 6000 ans qu'un peu de bruit étonne, ne vous troublez donc pas d'un mot nouveau qui tonne, d'un empire éboulé, d'un siècle qui s'en va, que vous font les débris qui jonchent la carrière. Regardez en avant et non pas en arrière, le courant roule à Jéhovah. Que dans vos cœurs étroits vos espérances vagues n'écroulent pas sans cesse avec toutes les vagues. Ces flots vous porteront, hommes de peu de foi. Qu'importe bruit et vent, poussière et décadence, pour vos coups au-dessus d'eux la haute providence déroule l'éternelle loi. Vos siècles page à page épellent l'évangile. Vous n'y lisiez qu'un mot, et vous en lirez 1000. Vos enfants plus hardis y liront plus avant. Ce livre est comme ceux des Sibylles antiques, dont l'augure trouvait les feuillets prophétiques, siècle à siècle arrachés au vent. Dans le foudre et l'éclair, votre verbe aussi vole. Montez à sa lueur, courez à sa parole, attendez sans effroi l'heure lente à venir. Vous, enfant de celui qui, l'annonçant d'avance, du sommet d'une croix vit briller l'espérance sur l'horizon de l'avenir. Cet oracle sanglant chaque jour se révèle, l'esprit, en renversant, élève et renouvelle. Passagers ballottés dans vos siècles flottants,
vous courriez reculer sur l'océan des âges, et vous vous remonterez, après 1000 naufrages, plus loin sur la route des temps. Ainsi, quand le vaisseau qui vogue entre deux mondes a perdu tout rivage et ne voit que les ondes s'élever écroulées comme deux sombres murs, quand le maître a brouillé les nœuds nombreux qu'il file, sur la plaine sans borne il se croit immobile, entre deux abîmes obscurs. C'est toujours, se dit-il dans son cœur plein de doutes, même onde que je vois, même bruit que j'écoute, le flot que j'ai franchi revient pour me bercer. Elle est comptée en vain, mon esprit se consume. C'est toujours de la vague et toujours de l'écume. Les jours flottent sans avancer. Et les jours et les flots semblent ainsi renaître, trop pareils pour que l'œil puisse les reconnaître, et le regard trompé s'use en les regardant. Et l'homme, que toujours leur ressemblance abuse, les brouille, les confond, les gourmands et t'accuse, Seigneur. Il marche cependant. Et quand sur cette mer, las de chercher sa route, du firmament splendide il explore la voûte, des astres inconnus s'y lèvent à ses yeux. Et, moins triste, au parfum qui souffle des rivages, au jour tiède et doré qui glisse des cordages, il sent qu'il a changé de cieux. Nous donc, si le sol tremble au vieux toit de nos pères, ensevelissons-nous sous des cendres si chères, tombons enveloppés de ces sacrés linceuls. Mais ne ressemblons pas à ces rois d'Assyrie qui traînaient au tombeau femmes, enfants, patrie, et ne savaient pas mourir seuls, qui jetaient au bûcher avant que d'y descendre, famille, amis, coursiers, trésors réduits en cendres, espoir ou souvenir de leurs jours plus heureux. Et, vivant leur empire, leur dieu à la flamme, aurait voulu qu'aussi l'univers n'eût qu'une âme, pour que tout mourût avec eux.